Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 6 tarík November 2025. Aijjar hóboror surkí. Kristan dórmor aros Rohingyar mabola hól goríbor. Filipainor faní banor hámla, dazon maincór moot. Arkan State or Mog hátiyar dóijje dhaáiyor húñciyari, Murung ókkolor farattún zaibor. Raciar hókumotor modot Bormar militarir bút. Bormar militarir báfa sinta Mog hátiyar dóijje dhaáiyor zagar lokecon. Amerikanot Musolmanor meyor bonar kúcir mubarek. Burmese midiyar noiya enzam Rohingyar hátiyar dóriya dhaáiyor. New Zealandor hókumotor elan Bormar bútore mani noloibor. Aijjar hóboror kúlasa. Kristan dórmor zimmadar Felix torfóttun Rohingyar hálotore saibólla bóli Bangladec Cox's Bazar kemor modde sófor goijjé dé ibát Rohingyar dhaidor murubbi ókkol loina dola óiye dé híyanor fúañtiyona ehónor thaimor modde Rohingyar hálotore dekí becá-becí sinta zahér goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla intarnecenal dhaáiyor torfóttun yían ekkán becá-becí córmor mabola ziyán Rohingyar mabolare aij foijjonto hól gorí nofaré. Rohingya hoóde ibá bicí perecanir dé zulumor hálotor modde mukabela gorá foredde híyanor fúañtiyona. Héndilla Bormar militariye pawar kuf gorí dé 2017 modde Rohingyar uore jenosaid dé kotole am zulum hoiyóna Bangladec Cox's Bazar kemor modde fori asé dé e Rohingyar mabolare fura duniyair torfóttu diyan diyana modot gorí hól gorí zaibolla bóli Kristan dórmor zimmadar fadorir torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyona Rohingya ókkolore modot goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye dé Bangladec riport. Filipainor modde héndilla faní banadde tuán ónor zoriya kessú hom cót háñsi foijjonto manúic mara zaiyóna, lak foijjonto manúic begór edde zohómor hálotor modde óiye bóli yó Filipainor hókumotor ministri ofisor torfóttun perecanir sáñte elan goijjé dé híyanor fúañtiyona. Goru sólodde héndilla gór-duar edde rasta gáñth edde garí gúra becá-becí luksán óiye dé híyanor fúañtiyona. Guñça guñça cóor ókkol héndilla dhufi giyé goi, héndilla bicí manúic ókkol begór hálotot fori giyé goi, héndilla sáf faní edde hána fina loi becá-becí duk fadde híyanor fúañtiyona. Héndilla ar saidor torfóttun becá-becí manúic ókkol biyaram loi yó mukabela gorí za foribó dé héndilla hálotot asé dé híyanor fúañtiyona. Filipainor hókumotor President Marcosor torfóttun zeén manúic tuwai lot nofaré hítarare mumikká modot gorí tuwai lot faibolla dé noromor hálotor modde asé dé hítarare dawai ocúd goríbolla dé Filipainor faní banadde tuánor zoriya luksán óiye dé yíanor uore yó perecani zahér goijjé. Yían óiye dé Filipainor hókumotor riport. Myanmar Arkan State Maungdaw elakar héndilla faáror saidor modde asé dé Murung ókkolore héndilla kessú thaimor bútore zaga hínottún lori zaibolla bóli Mog hátiyar dóijje dé dhaáiyor torfóttun héndilla Murung ókkolore aros goijjé dé híyanor fúañtiyona. Zaga hínor hefazoti entezam nái dé yíanolla bóli na, zaga hínor elakar modde ARSA Rohingya Freedom Fighteror torfóttun lorasora bari aiyé dé hálot loiyóna héndilla manúic hínore lori zaibolla hókum goijjé dé yíanor fúañtiyona. ARSA torfóttun Murung ókkole héndilla Rohingya Freedom Fighter ARSA hoóde manúic ítara zaga inor modde no tákile yó ARSA r bahana di laredde yíanot kessú Murung ókkol sintat dé perecanit asé bóli yó héndilla Murung komiunitir torfóttun perecanir sáñte Burmese midiyar modde riport goijjé dé yíanor fúañtiyona. Ehónor thaimor modde Maungdaw eriya saidor modde kessú manúic ókkolore farattún lori zaibolla yó hókum goijjé dé yíanor fúañtiyona. Maungdawr hálot mumikká becá-becí hóraf óit ar óit fare dé yíanor fúañtiyona. ARSA torfóttun héndilla Bormar militari ókkolor háwai jaház ókkol héndilla gónthar modde 2-3 gónthar uore foijjonto uredde héndilla hálotot dahá giyé bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar riport. Raciar President Putinor hókumotor Foreign Ministry Andriy Bormar razdán Naypyidaw modde sófor goijjé dé ibát military chief toitta President Min Aung Hlaing otte héndilla military council or daikko loi Russiar hókumote dola óiye dé híyanor fúañti yóna ehónor thaimor modé 2025 December otte héndilla 2026 noiya bosóror modé tin part loiyóna decór razar president or bút gorí zaibou hoódde mabola yíanor uore Russiar torfóttun lagedde héndilla modot ín Bormar military re goré zaibou bóli yó Russiar foreign ministry torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé Russia de Bormar military loi taallukot rakí Bormare torki goríbolla de decór bútore héndilla ham horos de, business de, oinno aró siyasi torofór uore modot gorí zaibou bóli yó Russiar hókumotor ministry torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé Bormar military de Russiar loi becá-becí taallukot gorí aiyé dé yíanot Bormar decóittalla ekkán becá-becí sinta de perecani forit fare dé héndilla mabola becá-becí boni aiyér bóli yó Bormar mabolare siyasi daikko ókkole sinta gorér. Yián óiye dé Russiar report. Myanmar Military Council or daittor hóttun Naypyidaw modé héndilla Arakan State Mog hátiyar dóijjere daiye kobza gorí raikké dé, Mog hátiyar dóijjere daiyor zimmadar ehónor thaimor modé hon zagat hoçé Arakan State or modé táke dé ínore tahkikat gorí zaibolla bóli Arakan State or bútore military side or torfóttun siyasi torof loi ham gorí aiyé dé hítarare húñcari diyé dé yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modé cóor ókkol hári giyé dé hínore wafes loibolla de kessú Mogor siyasi dai miliyóna Arakanor bútore mumikka military torfóttun operation solaiyóna mumikka cóor ínore loi zaibolla military torfóttun asé dé héndilla takotore istemal gorí mumikka operation solaibolla sinta báfonat gorér bóli yó Naypyidaw modé mocora goijjé dé héndilla ekzone report goijjé dé hálot loiyóna. Ehónor thaimor modé Mog hátiyar dóijjere daiyor zimmadar hon zagar modé hoçé ar hítarar office ki gorí baindé yíanore talac goríbolla de ar mumikka kessú Rakhine ókkolor siyasi zimmadar ókkol miliyóna Arakanor modé wafes military hókumot de military hátor modé power boni aibolla toiyarit loibolla yó húñcari diyé dé híyanor fúañti yóna. Military Council de NUG r héndilla PDF loi lorai óiye dé ibát military side or torfóttun 50 zon hañsé foijjonto moot óiyore héndilla Sagaing hoóde elakar modé fañssán farar modé military torfóttun fara ókkol furai diyé dé híbar modé manúic ókkol becá-becí begór hálotor modé fori giyói bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar military report. Amerikar rajdán New York City hoóde zaga yíanor modé cóoror mayor hísafe zimmadar baiccé dé ibát US President Donald Trump or hókumotor Republic de héndilla Amerikanor furan President Joe Biden or hókumotor Democratic Party r torfóttun foóila bare cúrur modé Amerikanor modé historical record táke dé héndilla Muslim ekzon mayor boni faijjé, zibá Zohran Mamdani, zibá uggúa héndilla Ugandar héndilla Kampalar modé óiye Amerikanor decóitta citizenship loiyóna foóila first time Amerikanor rajdánor modé Musolman ekzon mayor boni faijjé dé yían fura duniyar Musolman lade fura duniyar ekkán cabaci boni faijjé dé yíanor fúañti yóna. Zohran Mamdani hoóde íbar torfóttun héndilla refugee de Folostin Gaza de héndilla Bormar mabola de héndilla lal hala forók nogorí, gorib tuangor forók nogorí, héndilla elómor uore de héndilla decóre torki goríbolla de héndilla naforoti torika loiyóna mumikka nosaiyóna cántir torof gorí mili ham gorí zaibolla bóli Zohran Mamdani mayor boni faijjé dé yían Amerikanor decóitta de fura duniyaye híbare mubarek zanaiyé dé híyanor fúañti yóna mumikka Democratic Party hoóde íba hókumot boni aibóu dé héndilla yó acá ummid asé bóli yó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijjere dai de kessú Burmese media miliyóna Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjere dai tinnúar uore noiya héndilla elzam ókkol di aiyé dé ér bútore ARSA, RSO de ARA hoóde ítara Bangladecór side or modé góliyóna online or modé foto mari Arakanor modé lorasora gorér bóli hoi héndilla noiya ókkol mabola ókkol misábazi gorí sábai aiyér bóli hoi héndilla kessú Burmese media ókkole Rohingya freedom fighter uore elzam di aiyér. Ar side or torfóttun Arakanor modé asé dé manúic ókkolore tuáñra añárattún dhora noforibóu buli hoi héndilla kessú Mogor siyasi dhaiyek ókkole húciyari diyedde híyanor fúañtila. Ehónor thaimor modé Arakan State Maungdaw area saidor modé Rohingya torfóttún hátiyar dóijjire dhaiyek ókkolor lorasora din bodin bari aiyér. ARSA torfóttún héndilla becá-becí Mog hátiyar dóijjire dhaiyek torfóttún Maungdaw area modé operation solaibólla sinta báfona goríleyó ARSA torfóttún Bangladecór saidor modé hítara fotó mari héndilla duniyair muúntu dahár buli hoi noiya enzamo diya aiyér. Ehónor thaimor modé nizor Arkanor zobinor hókolla, raitolla buli Rohingyar freedom fighter ARSA edde aró Rohingyar dhaiyek torfóttun muúmikká kucíc gorí zaibou buliyó héndilla tarár riport mutabek zana giyé. Yián óiye dé Myanmar ARSA riport. New Zealandor hókumotor parliamentary de Minister Peteror torfóttun Myanmar Military Councilor torfóttun héndilla zali bút gorí zaibou hoódde ibáre honó hálotor modé mani noloibóu ar gosí noloibóu buliyó New Zealandor parliamentor torfóttun aziya fáisala gorí elan goijjé dé híyanor fúañtila militariye héndilla decór bútore zimmadar ókkole bon gorí rakí ettorfiya bút gorédde ibá kanuni torof bút noó, ibá duplicate zali bút buliyó New Zealandor parliamentor torfóttun fáisala gorí elan goijjé dé híyanor fúañtila NUGr hókumotor héndilla foreign minister de minister ókkol loi mocora goijjé dé híyanor fúañtila Bormar bútore sóiyi democracy boni aibólla de decótte zimmadar ókkol bon gorí raikké dé inore eri de foijjonto New Zealandor hókumotor torfóttun Bormar decóttar fúañti de NUGr hókumotor fúañti modot gorí zaibólla aziya mocora goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé New Zealand riport. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onorá beggúnore Arkan Time Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.